JJM pen rong arak along kachelam dam kesa-oi aputhak rat aning kangsamse. Kedamtang 2010 asengkan Aru niphai 3 arni Ronghang Rongbong along Pipe Water Supply Scheme pu amen pen Vety and AD and HAD Minister Khorsing Ingti pensi bangso adim ingpu piponlo. Bonta isi kemanghu meme abang lake boring alang kejun long nangji adim abang ke Badong anilip alangroi alangsi nonputa rat atum jun nangbom. Ronghang Rongbong rong arak along artu phli atum aphan arnivang edon pen lin 55 kipi nangji adim lapen lang mesen pen kepangthir nangji adim abang ke aphoto asonsi bitan anvet. Lapu PHE mate Public Health Engineering pen tame thangnat asai kelang dam lapen keselam dam ave pusi rong arak along kedo arat atum than nangpachinidun rinti. Lapuson rong arak along kedobom atum ke akesar, kesarpi atum saide lapente aman apeng pensi kedo atum saide. Lasi lapuson adim along amethang ale aphan kecho-en damchot ke Karbi Anglong Autonomous Council kecharipon CEM Dr. Tuliram Ronghang pen ahokpet akangsai piponvek nangji pusi havar arat atum pen kachiningri padopon. JJM mate Jal Jeevan Mission akemang lake Har Ghar Jal mate joike pen ahem along an lang kepele dam-etji aphansi kemangpon. Bonta bangso adim along PHE department pen tame thangnat kachelangdun kave alam ke aphong aphongsi birta achetai along klangponbom tanglo. Lasi non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council along PHE department EM Mongol Sing Timung lapen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang havar arat aphan mesen pen ahokpet kelong nangji ason kelongvekji aphan contract keklem atum aphan sodak pen kangsai pameji aphan kachiningri padoponthu. Hamren pen Rostam Ingti nangkepali abirta, Malong News. Pinang ma? Longle. Longle. Nang longle juai be. Ha, konane Badong laso alangsi kechirin. Jo. Kechirin. Kejunthu nang abang ke aroi lang. Kali ha Badong Langso. Badong Langso. Kangbop lang. Aroi lang lo, aroi lang lo. Aroi lang lo de. Aroi ya, aroi be ni. Seta methang acheselam alangsi junthu nang rong lo ha. Lo, lo, lo. Lo, la tu iwan. Lo, la kedong bom be lo, jun longle nelitum. Jun longle pinang di. Boring, boring longle pinang di, jun longle. Alang hai bang bo Bahaduri pi, nangkeklem abang bo, masalah. Teron pune. Amen pine. Ha? Amen. Ni ke amen ke ni ke rong ta prejam. Itu rong chotu sa. Meeting ni phong te. Ador ma ke alangli ko-an ne kecho rong mo lang longle. Lapen hok vek lo. Itum ke Badong Langso alangsi jun ba. Ti sai. Longle lang longle itum ke. Avedet po ke chusong ni Umrasi aroi. Jo. Umrasi aroi. Umrasi aroi lo. Alang ro dan nangkokpo. Avedet lo eh. Hello pik di. He, marleng ho. Marleng ho. Masa langeng no duk si mati. La, la, la. Adong di si mati i. Mahe ma i ma ho. Ingti. La. Boring nang-er atum cholo. Lapen aphi ke kaselam atum anta vangve. Vangve. Ante la boring along ke-et alang si kelong ma mate la, lang chor alang. Kali pu lake mane hadak netum aphrang pen ke kedengtang alangsi netum junbom. Kedengtang alangsi junbom. Boring along jun longle pin lo. Boring alang jun longle pin nang ha, mantu ne pen ta. Oh, jun longle pin la. Hala current masi bongni pulo current ta avedet-lo. Amat netum jun longle. Mati hadak aphrang la kedengtang alang hadi. Badong Langso alangsi netum junbom. Lake hok lo. Ante nangli ahin pen pi pu-i. Neli ahin pen pu lo mati. Hala department na, ini boring atum ta isi department mati. Mat. Halatum ta la kene, hala Badong Langso alangsi mane kachithidun, baya la mati yo. Ta lang e, netum e, ahok min kelong ke netum e dak kiring atu anchot. Mane dak ke aphrang apoi. Mane longlo. Ta, puro chuta leli. Netum bo chek pute. Netum bo chek pute, chuta leli lo. Pero chuta hala, mane, be an leli. Be an leli. Nang netum bo chuta la ne bo chek pute. La don thon chuta lang lelo. La avelo. Ayan mati. Pute ningkan 10, 11 plengdet aphi ta la boring alang abang jun longledetlo. Jun longle. Lake aroi alang. Hadak. Kedeng alang. Aphrang mane kachar hadi. Aphrang pep alangsi netum. Hadak ke changbo alangsi netum junbom. Junbom di. Ante la PHE asor pen ajat ta kaselamji aphan vang vangve ma? Vang. Je vang mane vangve mane juta. Vang sita halatum tiar sa saksen ta vang pata yo. Mane angkang kiri de kedamlo. Dak dode. Kela de kedamlo. Pajal lo. Halo. Nangli bang dak ke kopi aman lo ne? Neli dak ke Killing Artu Bisenot. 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 Nangli men? Neli men Sarpo Bey. Sarpo Bey. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.